dipyn bach o ganeuon. Wedyn am i ni chydig bach o ddawnsio. Da chi'n barod? Ffwrdd â ni. Gan i bod ti'n cael ei gaeaf, beth am i ni gan i can o beth sydd yn fy mowlen Calan Gaeaf i. Da chi'n barod? Ffwrdd â ni. Beth sydd yn fy mowlen i, mowlen i, mowlen i. Beth sydd yn fy mowlen i, dewch i ni cael gweld. Mae ganddo ni bry copyn. Pry copyn sydd yn fy mowlen i, mowlen i. Pry copyn sydd yn fy mowlen i. Beth am i ni roi fel lawr. Syfanna. Sgwni beth arall sydd yn fy mowlen i. Ffwrdd â ni. Beth sydd yn fy mowlen i, mowlen i, mowlen i. Beth sydd yn fy mowlen i, dewch i ni cael gweld. Wel, sbectol pwmpen. Beth am i ni drio nhw? Waw, sbectol pwmpen oedd yn fy mowlen i, mowlen i. Sbectol pwmpen oedd yn fy mowlen i. Sbectol oren iawn. Wawi, sgwni beth arall. Beth sydd yn fy mowlen i, mowlen i, mowlen i. Beth sydd yn fy mowlen i, dewch i ni cael gweld. Mae hwn yn rhywbeth mawr. Drychwch. Lleuad. Llawn. Drychwch arno. Lleuad oedd yn fy mowlen i, mowlen i, mowlen i. Lleuad oedd yn fy mowlen i. Lleuad llawn iawn. Waw, wel da iawn chi. Da chi wedi dod o hyd i pob peth oedd yn fy mowlen i. Beth am i ni gan i can arall wan? Da chi'n barod? Dy mowlen i lawr. Beth am i ni gan i can Mr Hapus? Da chi'n barod? So fydd gennym ni Mr Hapus. Fydd gennym ni Mr Trist. Fydd gennym ni Mr Blin. A fydd gennym ni Mr Gwirion. Da chi'n barod? Beth sydd yn riglo? 1, 2, 3. Mr Hapus ydw i, ydw i. Mr Hapus ydw i, ydw i. Mr Hapus ydw i, Mr Hapus ydw i, Mr Hapus ydw i, ydw i. Mr Trist ydw i, ydw i. Boo, hoo. Mr Trist ydw i, ydw i. Boo, hoo. Mr Trist ydw i, Mr Trist ydw i, Mr Trist ydw i, ydw i. Boo, hoo. Mr Blin ydw i, ydw i. Stop, stop. Mr Blin ydw i, ydw i. Stop, stop. Mr Blin ydw i, Mr Blin ydw i, Mr Blin ydw i, ydw i. Stop, stop. Mr Gwirion ydw i, ydw i. Hwre! Mr Gwirion ydw i, ydw i. Hwre! Mr Gwirion ydw i, Mr Gwirion ydw i, Mr Gwirion ydw i, ydw i. Hwre! Da iawn chi, clap mawr i chi, oeddech chi'n wych. Beth am i ni gan i can? Un arall. Da chi'n barod, ond mae rhaid gael ffrind. Nôl y ffrind bach chi. Dyma fy llygoden bach porffor a pink fi. Mae'r llygoden mynd i eistedd wrth fy ochr i fyma. Yn barod i ganu. Mae rhaid i pawb neu siw bod bysydd o riglan i ni gallu adeiladu tŷ bach. Da chi'n barod? 1, 2, 3. Adeiladu tŷ bach. 1, 2, 3. To ar ei benno a dyna ni. Sbïo mewn trwy ffenest, be welwn ni?
cysgu a hi. Llygodau bach yn cysgu yn y tŷ. Llygodau bach yn deffro ffwrdd â hi. O, da iawn chi. Da chi de. Pwy sy'n barod i ni dipyn bach o ddawnsio? Pawb codi ar eich traed, ffwrdd â ni. A marcio. Da iawn. Dwi lai fyny. A chyr arall. Hwrê! Marcio! Da iawn. A barod rowlio. Da iawn. Barod? Hwrê! A marcio. Barod? Rowlio. Barod? Breichio dod i fyny. Reit i fyny. Reit at y to. A chwifio. A rowlio. Mae'r can nesa da ni'n mynd i ddawnsio wan am ffrindiau. Oherwydd dwi'n siŵr bod bob un o'r chi efo ffrindiau gwych a mae pawb yn caru i ffrindiau nhw. So da ni rwan jyst yn mynd i ddawnsio a gwrando ar y cerddoriaeth. Ydych chi'n barod? Hwrdd â ni. Pawb yn dawnsio, jyst yn mynd. A rowlio breichio. Barod, chwifio. Nôl i rowlio. A chwifio. Bawb, sgipio. Rownd â ni. A tapio coesa. Lle mae bol? A clapio. Nôl i rowlio. Da iawn. A chwifio. A sgipio. Da iawn. A dawnsio. Ysgwyd y corff fel jelly. Da iawn. Pawb yn barod? Tapio coesa. A bol. A clapio.
Tybed a allwch chi'n helpu i ffeindio a gweld lle mae'r ysbryd yn cuddio. Da chi'n barod? Ffwrdd â ni. Da ni'n mynd i wneud un dawns arall rwan. Dwi'n mynd i roed y cerddoriaeth ymlaen a da ni'n mynd i symud fel creaduriaid Calan Gaeaf. So gynta, symud fel sgerbwd, symud y breichiau, a symud y coesau. Ac agor y cae yn dwylo. O, da iawn chi. A riglo ar y bysydd. Da iawn chi. A rwan, da ni'n mynd i symud rwan fel vampir yn troi mewn i ysglym a da ni'n mynd i hedfan o gwmpas. A nawr, da ni'n nôl y vampir a da ni'n mynd i symud o gwmpas. Fel hyn, symud y breichiau nôl ymlaen. O, da iawn chi. Rwan, da ni eisiau stopio gwmpas fel zombi. Breichiau allan. Stop. Rownd â ni. Ac yn ôl. Da iawn chi. Rwan, da ni'n mynd i symud fel jelly. So, breichiau yn ôl. A symud y coesau. Da iawn chi. A rwan da ni eisiau gwneud siap bach fel losin Calan Gaeaf. Da iawn chi. O, a da ni eisiau codi a tyfu fel coeden mawr. Coeden mawr. Ac yn ôl lawr fel losin Calan Gaeaf. A tyfu wan eto fel coeden mawr arall. Ac yn ôl. Ac un arall. Tyfu fel coeden mawr. Da iawn rwan hedfan fel ysbryd. O, da iawn chi. A da ni eisiau pawb yn rewi fel gwrach. Rewi fel gwrach. Da iawn. Mae'n barod i hedfan. A rwan da ni wedi rewi eto ochr arall fel gwrach. Ond da ni wedi godi un coes ydi ar y llaw. O, da iawn, a lawr. A ochr arall. Codi un coes. Da iawn! A symud bodi fel sgerbwd eto. O, gwych! Da iawn! Mae'n amser stori. A'n stori ni heddiw ydy stori Mr Ben a Miss Fach a'i parti Calan Gaeaf. Drychwch. Drychwch pawb wedi gwisgo fyny. Sgwni be fydda chi gwisgo fyny fel? Waw. Roedd Mr Hapus
wedi penderfynu gwneud parti Calan Gaeaf. Parti gwisg ffansi, ac oedd e wedi gwario'r diwrnod cyfa yn addurno i dŷ gyda gymaint a gymaint o pryfaid cop a gyslym oedd o'n medru ffeindio. Drychwch. A drychwch, mae yna wrach yn y cornol o fyna. Waw, wi. Sgwni beth sy'n dod nawr. Wel, wir, drychwch. Roedd Mr Hapus wedi gwario y prynawn cyfa yn gwneud y pwmpenni yma, fel bod nhw'n goleuo ei ardd i gyd. Beth am i ni gyfri nhw? Ia. Barod. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 pwmpenni yn goleuo'r ardd i gyd. Waw, wi. Roedd Mr Hapus wedi penderfynu gwisgo fyny fel vampir. Drychwch. Sgwni beth sy'n nesa. Waw, wi. Drychwch. Roedd Miss Fach wedi gwisgo fyny fel gwrach. A drychwch ar y hun hedfan i fewn. Barod am y parti. Wel, wir, roedd rhywun wedi gwisgo fyny fel ysbryd, ond oedd neb yn siŵr iawn pwy. Edrychwch. Sgwni pwy yw'r ysbryd. Wel, drychwch ar hwn. Roedd Mr Hapus wedi gwneud gwledd o fwyd a diodydd i pawb. Roedd ganddo gyrochan llawn diod, hyfryd. Roedd ganddo nhw gaceni oedd fel ysbryd, bisgedi penglog, jeli gwyrdd a brechdanau of jam. Dydyn nhw lwcus. Wel, wir, roedd Mr Hapus wedi rhoi digonedd o gemau yna hefyd. Dyma Mr Swnllyd yn trio gael yr afeli i gyd yn ei geg. Waw, wi, drychwch. Roedden nhw'n hefyd yn chwarae gem o roi y cwmffon ar gath y gwrach. O, gobeithio mae pob yn fod yn ofalus. Drychwch ar y gath y fanna. Roedd pawb yn edmygu gwisgoedd i gilydd yn fawr iawn, ond roedd pawb dal eisiau gwybod pwy oedd wedi gwisgo fyny fel yr ysbryd. Tir don e nawr. Pwy wyt ti? Pwy wyt ti? Pwy sydd wedi gwisgo fyny fel ysbryd? A wedyn, ath i ddistaw. A dyma Miss Fach a Miss Giggles yn dechrau chwerthin yn andros ac andros o nerfus. Oherwydd roedd y gwisg ac yr ysbryd yn dechrau hedfan i fyny ac i fyny. O, drychwch. Ysbryd go iawn ydi o. Chwarddodd yr ysbryd ac roedd pawb arall yn andros o ofn. Drychwch Mr Hapus yma. Mae mor ofn. Oh no, medda pawb. Be da ni mynd i wneud? Roedd pawb yn andros ac ofn ac roedd pawb yn rhedeg o gwmpas ddim yn siŵr be i wneud. Yna, mi aeth yr ysbryd drwy'r wal. Drychwch. A
Ar ôl i'r ysbryd fynd drwy'r wal, yr unig beth oedd ar ôl oedd y flanced gwyn ar y llawr. Gweiddodd Mr Dewr, "A!" A wedyn redodd at pawb arall, "Drychwch!" Yna, allan o neilla, dyma Mr Amhosib yn cyrraedd. Wel, wir, chwarddodd Mr Hapus. Roedd hwnna'n dric Calan Gaeaf da iawn, mae'n rhaid i mi ddweud. Roedd ti wedi cael ni gyd mor ofnus. Ond ni ddim yn ofnus, meddai Mr Dewr, fel bod o'n dod o tu ôl i'r drws. Dyma Miss fach yn dod. Dyma hi fyma. A dyma hi mynd at Mr Amhosib a dweud, roedd hwnna yn andros o dric da iawn. Drychwch. Dyma Mr Amhosib yn dweud, oedd, mi oedd o'n dric reit dda. Ond dim mor dda a tric Mr Barys, sydd wedi medru gwneud pob peth. Ddiflannu oddi ar y bwrdd. Drychwch, mae wedi pwyta y cacenni, bisgedi, y brechdanna a'r jeli. Chwarddodd pawb. A dyna ni, diwedd ein stori Calan Gaeaf ni. Dwi'n gobeithio bod pawb wedi mwynhau a dwi'n edrych ymlaen yn arw i weld eich gwisgoedd Calan Gaeaf chi. Reit ta, da ni rwan am wneud cerdyn Calan Gaeaf. Dwi'n mynd i ddangos i chi sut i wneud eich cerdyn pwmpen llaw eich hunan. A gewch chi roed ei rywun da chi isio. Felly, i wneud eich cerdyn yma, da chi angen papur neu cerdyn lliw. Gewch chi ddewis unrhyw lliw da chi isio. Da chi angen glud, gall fod yn unrhyw fath o lud, mond bod chi'n ei siŵr bod mam neu dad yn ei da efo chi. Da chi angen siswr, eto, neu siŵr bod mam a dad yn ei da efo chi. A pinnau ffelt, neu beiro, neu pensil, unrhyw beth. Da chi'n barod? Ffwrdd â ni. So'r peth gynta ydy dewis eich cerdyn. Dwi am fynd am oren. A da ni wedi blygu fo yn ei hanner fel hyn. A wedyn da chi eisiau mynd roed eich llaw arno. A wedyn mynd o amgylch eich llaw gyda beiro, pensil neu pin ffelt. Helo! Cam nesa, wneud siŵr bod mam neu dad yn neud y darn yma. Da chi'n mynd i fynd efo siswr, a da chi just angen torri o amgylch siap eich dwylo. A fela. Bo, darn nesa, ydy da chi eisiau cerdyn lliw gwyrdd neu unrhyw lliw da chi eisiau rili. Sa'n rhaid rhaid i chi wneud pwmpen. Gellwch wneud unrhyw math o greadur Calan Gaeaf sa chi'n hoffi. Gellwch fod yn ystlym, gyda papur du, gellwch fod yn ysbryd, gyda papur gwyn, gellwch fod yn gwrach, unrhyw lliw. Mae'n hollio fyny chi. So beth da ni'n mynd i wneud wan ydy da ni'n mynd i wneud y darn gwyrdd yma. A da ni just angen torri un strip bach o'r papur. Blygu fo. A wedyn da ni just yn mynd i dorri fo ar y canol fel hyn. A wedyn dwi'n mynd i rolio fo i fyny. A wedyn gyda glud, neu os da chi eisiau defnyddio tap selo, mae hynna'n oce hefyd. Da ni just yn mynd i sticio fo ar y llaw fel la.
glyd am nawr. A fel la, wel, a wedyn, fel da chi'n symud o, mi fydd o'n cyrlio drosaf. Da ni rwan angen wneud gada, trwyn a ceg ar y pwmpen. Felly dwi'n mynd i fynd i gael cerdyn lliw tywyll. A'r unig beth dwi'n mynd i wneud ydy torri strip arall. Dwi'n mynd i torri trionglau bach. Felly, trionglau andros o fach. Fel yr un bach yma. So maen nhw'n andros o fach. Gallu rhoi ar y cerdyn. A dyn un dar bach ar ôl. Da chi angen defnyddio pensil, beira neu pinfelt neu creion rwan. Dwi'n mynd i fynd am ei gwyrdd. A'r unig beth da chi eisiau gwneud ydy agor y cerdyn. A wedyn i sgrifennu yna fo. Dyna ni. Cerdyn Calan Gaeaf bach wedi ei gwblhau. A cofiwch, gewch chi wneud unrhyw math o gerdiau da chi isio. Gewch chi wneud efo'ch traed, eich dwylo, unrhyw beth. Edrych ymlaen i weld rei chi. Pawb yn barod. So da ni jyst yn mynd i ymlacio rwan. A na ni jyst gael pawb i anadlu fewn ac allan. Ac edrych ar y golau hardd. Da iawn. So da ni'n mynd i fewn. Ac allan. I fewn. Ac allan. Da iawn. Da ni rwan yn mynd i sbio ar gola ar y to. Da chi'n barod? A da chi'n gallu gweld y gola mynd o'n gylch mewn cylch. Mae yna gwyrdd, coch a glas. So da ni jyst yn mynd i edrych ar y gola del jyst am ddipyn i ni allu ymlacio. Da chi wedi gwneud gymaint o ddawnsio heddiw. Da iawn bob un ohonoch chi. Da chi wedi bod yn andros o wych. Waw, oedd hwnna lot fawr o hwyl yn do? Dwi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau gymaint o dwi. So cofiwch i ddangos iddo fi beth da chi wedi gwisgo fel. Gofyn i mam neu dad yrrych un o chi yn eich gwisgoedd Calan Gaeaf. A dwi'n gobeithio bod gewch chi amser gwych a cadw'n saff. A na i weld chi'n fuan iawn. Ta-ra!